Бо хүнде Кызылда хайгаарал чок. Ыдырса-на, Кызылдың чагыргазының медээзи-биле барык 8000 чедип турар. Ооң-биле чергелештир социал четкилерде чурттакчылар ызырткан таварылгалар база чаш ажы-төлче халдаан дугайында хөйү-биле бижип, дамчыдып турар. Бо айтырыгны шиитпирлээри-биле Кызылдың мэриязы мал эмнелгези-биле тускай дугуржулганы кылган, ооң шугуму-биле ээлери бар дөрт даванныг амытаннарны стерилизастаары көрдүнген. Черлик болгаш ээлиг ыттарның санын өзүп-көвүдевезин, өзүп-көвүдээр байдалды таратпас дээш, бистер ам муниципалдыг болза программаны база ажылдап кылгаш, ол программаның иштинде болза чонга болза чиигелделерлиг чазап таарадар болза байдалды болза тургускан бис. 23 чылда болза чон болза халас бодунуң ыт кужун болза халас чазадып ап болур болза аргалыг. Ону болза бистер ам керээни уже чарып алган бис. Ол дээрге хоорайның болза мал эмнелге эргелели-биле чарган. Ынаар болза четкеш, Оюн-Кюседе 6, адрези ол-дур. Телефону 2-95-11. Ынаар болза долгашкаш, чугаалашкаш, боттары чеде бергеш болза, тарадып, ой, чазадып ап болур аан ыдын. Чедип шыдавас хамаатыларга бистер ол байдалды база өөренип көргеш, ветеринарлыг лабораторияны садып ап турар бис. Ооң солагай дачалар, Вавилинский затон хевирлиг бо бистиң хоорайның болза микрорайоннарында чер бажыңнар турар черлерге болза боттарывыс чеде бергеш, эмчилер база чеде бергеш, орта база-ла бистиң бо Кызылдың болза мал эмнелге эргелелиниң болза мал эмчилери болза база-ла бо керээ ёзугаар ажылдаар аан. Ол черинге чеде бергештиң болза, орта болза чонга болза ындыг таарымчалыг байдалды тургузар бис. Муниципалдыг программа ёзугаар черлик ыттар-биле демиселче ниитизи-биле 30 миллион рубльди үндүрген. Стерилизастаар база өске-даа тускай хемчеглерден аңгыда чаа оран-саваны база тудуп үндүрери көрдүнген. Үстүнде адаан чарыгдалдардан аңгыда хайгаарал чок ыттарны дажып сөөртүрү-биле чаа автомашинаны база оон аңгыда шимчеп көжүп чоруур ветеринарлыг лабораторияны садар болган. Хоорайның чагыргазының бистерниң ам санап турарывыс болза, хоорайның девискээринде, девискээри дээрге ол-ла Вавилинский затон, ооң солагай дачалар, хоорайның ишти дуу Восток дээр микрорайоннар иштин санап-санап кээривиске, ниитизи болза 8000 ыт деп турар бис. Ам 8000 ыттың иштинде болза 50 хуузу болза ол ээлиг ыттар болуп турар. Но ээлиг-даа болза, олар хайгаарал чок кудумчуда халчып турар. Ынчангаш ээзи чок ыттарның санынче болза кирип турар ыттар дийин. Республика бюджединден болза черлик ыттарның санын эвээжедири-биле 4 миллион ажыг акшаны бо бистиң хоорайның болза чагыргазынга берген. Бээрге бистер ол акшаны үезинде шиңгээдип аары-биле эрткен чылдың декабрь айда болза чижилгениң конкурсун база эрттирген бис. Аңаа болза бир ыттың өртээ 3754 акша. Ынчап бээрге ол бистиң болза чарлаан конкурсувуска болза киржикчилер чогу-биле ол конкурс болза болдунмаан деп болза санаттынган. Ынчап бээрге бо чылын база-ла ол ажылды эгелей берген бис. Бурунгу хүн база чарлапкан бис, чарлапкаш база-ла 3754 акша бир ыттың өртээ чарлапкаштың, ам 10 хонуктуң иштинде болза киржикчилерден болза билдириишкиннерни болза манап турар бис. Чидиг айтырыгны тодарадыры-биле бистиң тырттырар бөлүүвүс Кызыл хоорайның ветеринарлыг эмнелгезинче четкен, элдеп чүве специалистер тускай дугуржулга дугайында айтырыгларга харыы бээринден ойталаан. Специалистерниң чугаалап турары-биле халас стерилизастыг база өске-даа ажыл кылырда кайы хире акша-хөреңги үндүрери билдинмес. Хоорайның ветеринария эргелели Кызылдың мэриязындан акшаландырыышкын манап турарын дамчыткан. Бо хүннерде хоорай чагыргазы черлик ыттар санын эвээжедип, айтырыгны шиитпирлээри-биле база катап 4 миллион рубльге стерилизастыг ажыл кылыр садыглажыышкынны чарлаан. Республиканың Көдээ ажыл-агый яамызының сан-чурагайлары-биле алырга, чаңгыс ытты стерилизастаарда 3754 рубль көрдүнген. Эрткен чылдың декабрь айда садыглажыышкынны база чарлаан турганын сагындыраалы, түңнелинде киржир күзелди хуу база өске-даа ветеринарлыг эмнелгелер чок болган. Чылдагааны үндүрүп көрдүнген акша чарыгдалдарны дуглап шыдавазында. Стерилизастыг ажылдың өртек-үнези ыттың килинден хамааржыр. Чамдык хуу ветеринарлыг клиникаларда 4000-дан 8000 чедип болур. «Хатико» хөй-ниити организациязы хайгаарал чок дириг амытаннарны 2021 чылдан тура тускай грантының аайы-биле халас стерилизастап турар. Планнаттынган чурум ёзугаар ол ажыл 2023 чылдың төнчүзүнде доостур. Хайгаарал чок ыттар санын эвээжедирде чүнү канчаарыл, бистиң тырттырар бөлүүвүс чурттакчыларның үзел-бодалын билип айтырдывыс. Кижилер боттары буруулуг дийин. Чамдык улустар кыс ыт че, чүү дээш алыр чүве мен кыс ытты дээштиң, ол стерилизация кылбайн октаптарга, ол улустар төрүүштүң алдыржап турар, размножаются. Ол чү дээштиң, кижилер боттары буруулуг. Көвей-ле турган та канчаар ыттар, кайда-даа кудумчуда каяа-даа баар эңдерик боор аан. Кызылдың мэриязының сан-чурагайлары-биле 8000 ажыг хайгаарал чок ыттар дүвүренчиг байдалда тургузуп турар. Оларны стерилизастап база өске-даа көрдүнген ажылдарны чорударынга ниитизи-биле ам-даа 30 миллион рубль хереглеттинип турар. Ынчангаш бо хүнде айтырыг ажык болуп артпышаан. Айраса Далдангас, Буян Буян-Оюн, Айдаана Сенденмаа, телеканал «Тыва 24».